Wala Hillcare TV ndabwera pano kufuna kukupasirani pungopungo umwe nalipo chaka cha 2012 pamene mtsogoleri wa dziko lino Bingu wa Mutharika kunthawi imeneyo atangomwalira kumene. Michael Yati anali akuzuzula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nthawi imeneyoyo Mai Joyce Banda kwauza kuti tiye tilireni maliro za maudindo tipangabe komanso udindo tipereka kwa munthu woyenera. Takhalani pompo kuti muonere video iyi. Boma la Malawi ndiokhuzidwa pa zomwe alankhula olemekezeka Mai Joyce Banda komanso apresident wakale opuma wa dziko lino Dr. Bakili Molozi pa nkhani yokhuza yemwe angalowe malo mwa mtsogoleri wa dziko lino nthawi yonse pamene mukufunika kutero. Boma limufuna kufotokoza motere pafundo zoyenera kusaka pamene wachiwiri kwa president akufuna kukhala pa mpando wa president makamaka kuganizira kwambiri mmene alili olemekezeka Mai Joyce Banda. Timangomva zokambirana zimene zinalipo masana ndikumazi longosola kuntundu wa Malawi kuti iwo ndamene atero chonsecho sananire kutero ngati mayi chifukwa mufe simunapezere kale malo ofuna kuti atero. Zambiri tisatukuza mtundu wa Malawi mmawa uno ndizosatheka kuti olemekezeka Mai Joyce Banda mukukhala pa mpando wa president wa dziko lino chifukwa anakhazikitsa kale chipani chawo chotsutsa landale. N'chifukwa chake mwina ali patsogolo kuyankhula zambiri omwe mwina sananire kutero. Ngati dala ali vice president timayesa kuti mwina akhabwera kuchipatalapo koma sanatero. Anachiona chabwino kuti akhale pamaso pano ndikukuwuzani zimene akufuna kapena kuwongoswa za constitution imene sananire kutero. Pa chifukwa ichi zomwe alankhula makamaka amene ayankhula mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Molozi ndi olemekezeka Mai Joyce Banda pa nkhani yokhuza kulowa pa mpando wa president ndikufuna kusokoneza ndale tikufuna kusokoneza dala nkhani komanso Amalawi. Munganena kale boma lifotokoza posachedwa apa mmene alili ya president wa dziko lino kwa Professor Bingu wa Mutharika. Ndipo tikuwuzeni kuti mtundu wa Malawi musadere nkhawa tikulongosolani masakanisa posachedwa popano. Anthu ena akhala akufanisanso kuti ati afungula nyumba ya malamulo akumana lachiwiri likubwerani pa 10 April 2012. Tiuze mtundu wa Malawi lero kuti ndi bodza la nkukuniza. Boma likufuna kusindika kuti nkhani sikukhuzana komwe olopang'ono zimene akukamba za kutenga kukhala m'malo kapena kukhala pa mpando ndi zina zonse sikukhuzana olopang'ono ndi nyumba ya malamulo. Iwo amakhali mapulogalamu awo komanso ifeyo tilibe longoso lina lilonse lofuna kutero. Pafundo ili boma likupempha Amalawi onse kuti adekhe komanso asamvere anthu ena onse akungofuna kuwasokoneza chabe. Boma lokha ndilo lili ndi udindo komanso mphamvu yolankhulapo pa nkhani zikomo kwambiri. Ine mwamvera nkhaniyo kodi Michael Yati amalakwisa mwina amapereka chiganizo choyenerera ku nthawi yomwe anamwalira mtsogoleri wa dziko lino Bingu wa Mutharika chaka cha 2012. Kodi Michael Yati amalifunira dziko lino zabwino kapena ayi ankalakwisa ankaononga nankha Mai Joyce Banda ku nthawi yomwe adautenga utsogoleri wa dziko lino kukhala ngati mtsogoleri wa dziko lino anachitapo chani chomwe chimakupangisani kuti mukumbukire Mai Joyce Banda ndi chipani chake cha PP? Nankha mumakumbukira Bingu wa Mutharika motani ndi zitukuko zake
chifukwa Bingu wa Mutharika anagwira ntchito yothandiza Malawi, yotukula dziko lino la Malawi. Kodi muzamukumbukira motani? Chifukwa Bingu wa Mutharika sanali ngati awa omwe alipowa okuba munthu wopanda chisoni ndi nduna zake kungokhala kuba misonkho ya Malawi. Bingu sanali choncho. Kodi Bingu muzamukumbukira motani? Kodi Bingu tizamuyiwala Malawi? Tingopempha kuti Ambuye wakumwamba ause mutendere mzimu wa malemu Bingu wa Mutharika ndipo apase zabwino zonse. Timakunyadira na Malawi nonse amene mumasatira Lahiri KTV. Osayiwala kupanga share video iyi kuti anthu enaso aonere. Osayiwala so kupanga subscribe pano pa Lahiri KTV.